Perpulungen si kelengi Tuhan, sepaksana kita megiken Kata Dibata i bas pekan penatalayanen berngi si pepituken enda. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, Kam Bapa si tetap nemani kegeluhen kami. Meriah ukur kami erkiteken i bas berngi enda, banci kami mengketi pekan penatalayanen berngi si terakhir ntah pe si pepituken. Meriah ukur kami, Tuhan, erkiteken Kam tetap si nemani ras si engkawali kegeluhen kami, maka banci kami bengket ku pekan penatalayanen berngi si terakhir enda. Janah kentisik nari ibegiken kami me kataNdu. BerekenNdu kami hikmat kebijaksanan si rehna i bas Kam nari, gelah alu bage kata Tuhan si kentisik nari ibegiken kami, nambahi kiniteken man kami kerina anak-anakNdu. Pengasup pe kami ngasup ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda, pekan penatalayanen, berngi si terakhir ntah pe si pepituken, bagenda kata Dibata. Aku ngenca meteh sura-suraKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah jumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulihi ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Enda perpulungen Tuhan si jadi palas khotbah i bas penatalayanen si pepituken enda. Tema si seh man banta e me rencana Dibata mehuli. Rencana Dibata mehuli. Kata rencana ntah pe rancangen enda rusur kal igunaken i bas percakapen sehari-hari. Jadi adina lit hal-hal si mungkin saja terjadi i bas geluhta, reh ninta enggo rencana Tuhan, bage ia. Jadi, kata rencana ntah pe rancangen enda rusur igunaken i bas percakapen sehari-hari. Jadi, rencana merupaken sesuatu si penting memang, sesuatu si penting memang i bas kegeluhenta, termasuk i bas pelaksanaan program. Adi sibandingken ras zaman genduari ntah pe zaman modern, la saja pesta pernikahan irancang bage ia. Jadi, lit pesta pernikahan memang dirancang betul-betul, tapi bas zaman modern genduari enda, la terjeng pernikahan ngenca irancang, tapi seh ku kematen pe situhuna enggo irancang jelma si nterem. Contoh saja banci siidah, i bas perjabun si irancang e me kadang bagenda. Lit percakapen, "Kita mau indoor atau outdoor?" nina. Bage ia. Kita mau bikin pesta ini di dalam ruangan atau di luar ruangan? Lit ka deba, seh rencanakenna ketika menikah, ku ja ka nge kita honeymoon, bage ia, ntah pe berbulan madu. Seh ku je icakapken, dirancang i bas pernikahan. Lit ka i bas kematen bage ia. Kepeken bas zaman genduari enda pe kematen pe enggo irancang. Dalam arti, kita akan dimakamkan atau dikremasi. Lit kang bage ia percakapen, ketika aku mati, ntah pe bas keluarga e mate pagi imakamken atau dikremasi. Mungkin sesuai ras kuburen si enggo kurang ia, ntah lebih cocok kai kremasi, enggo lit percakapen irancang. Ope lenga pe mate bage ia dimakamkan atau dikremasi, ntah pe mungkin saja i ja pagi ikuburken. Adi lit sen nina banci saja i pemakaman yang mewah, tapi adina kurang-kurang ka, ya, ntah i juma saja atau i bas pemakaman umum. Jadi, enda me rusur kerna si idah kerna erti rancang ntah pe rencana. Sebab ketika kita merancang sesuatu, ntah pe si rencanaken alu mehuli, tentu lit harapenta maka semua akan baik bagi ia. Tentu berbeda nge hal si irancang ras la irancang. Dat je saja lo pas bagi ia. Tapi ketika irancang alu mehuli, ntah lit sada-sada program, tentu pelaksanaanna pe pasti ka nge mehuli. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, rancangen manusia, ntah pe rencana i bas kegeluhen manusia enda, tentu pe kerina nge mehuli bagi ia. Tapi maun, kai si irancang kita e, si rencanaken kita e, la ka bage jadi. Kurencanaken bage ninta, tapi si jadi adalah si B bage si rencanaken si A, si B si jadi. Kembali kita ku rancangen Tuhan. Jadi, rancangen manusia pe situhuna kerina mehuli, tapi maun la bagi si rancangna e si terjadi. E maka ngerana kita kerna rencana Tuhan, ntah pe rancangen Tuhan, tentu sejak awal memang Dibata e, ia enggo merancang kegeluhenta alu mehuli, mulai dari penciptaan pe bagi ia. Jadi ketika Dibata e mencipta, nina kerina baik nina, semua baik, mehuli kerina. Berarti dari awal memang Dibata e enggo merancang kegeluhen manusia enda kerina mehuli. Seh kita ku kata Dibata berngi enda, ntah pe pekan si pepituken enda. Jeremia pasal 29 enda merupakan surat kirimen Jeremia man bangsa Israel bas pembuangen Babel. Jadi, Jeremia pasal 29 enda merupakan surat kirimen Jeremia man bangsa Israel i bas pembuangen Babel. Jadi Jeremia mereken peneguhen, maka Tuhan la pernah ersura-sura erbahanca bangsa enda cilaka. Bage ia. Jadi surat enda isina mereken peneguhen, maka Tuhan e la pernah ersura-sura erbahanca bangsa enda cilaka. Tapi rencana Tuhan e me mereken si mehuli bagi si iarapkenna. Jadi rukur-rukur kita, apa rencana Tuhan adi ibuang kapndu bage ia? Ketika kita mengalami penderitaan, apakah lit denga je siidah rencana Tuhan si mehuli? Tentu enda banci sikaitken ras surat kirimen Jeremia enda man bangsa Israel. I ja ia mereken peneguhen, maka Tuhan e la pernah ersura-sura erbahanca kam cilaka, aminna gia kam i bas pembuangen nina. Jadi, banci sibandingken ibarat pemurnian nge bangsa enda. Ibarat pemurnian emas si harus memang ilebur bage ia. Jadi ketika dilebur, jadilah emas murni yang siap dibentuk menjadi sebuah perhiasan yang mahal. Jadi bas wadah pemurnian e tentu situhuna ibandingken, igambarken sebagai penderitaan. Tapi dihasilkan pagi e me sesuatu yang murni. Bage me si isehken Jeremia enda man bangsa Israel bahwa aminna gia kam i bas pembuangen, tapi rencana Tuhan e la pernah erbahanca kam cilaka nina. Kam seperti emas murni bage ia. Gambar emas murni si tentuna ketika dilebur dan dikeluarkan, dia akan menjadi perhiasan yang mahal ketika dibentuk. Jadi, bage me Tuhan memurniken bangsa enda i bas pembuangen, bangsa enda kedungenna memiliki karakter menjadi umat pilihan si pas bagi ia. Jadi aminna gia selama enda ia sebagai umat pilihan, tapi ketika dia keluar dari pembuangen, ia situhuna enggo lebih mantap mencidahken karakter sebagai umat pilihan. Bage pe lebih berpegang teguh man kerina perintah Tuhan. Enda harapen Tuhan man bangsa enda. Labo erbahanca bangsa enda cilaka. Aminna gia penggejapen manusia ketika la bage ukurna, tempa-tempa Dibata e merancang si la mehuli man bana, ntah pe hal-hal si cilaka. Tapi Tuhan je menegasken bahwa dibuang pe kam, e me erbahanca karakterndu lebih baik bage ia. Dibuang pe kam, gelah kam erteguhna ndalanken perintahku. Seperti emas murni ndai. Jadi, Jeremia sendiri mpeseh kata Tuhan enda, memang bangsa enda harus ndalani 70 tahun masa si cukup ndekah bagi ia. Jadi lit ka muncul, e me nabi palsu nina Hanania, si ngataken si 2 tahun ngenca. Tentu Hanania enda termasuk nabi yang meninaboboken bangsa enda. 2 tahun ngenca kam ibuang nina. Nyatana Tuhan ngataken 70 tahun. Jadi enda pe semacam tantangen man bangsa enda, si kin, adina bas pembuangen ningen tentu kita merincuh kentisik. Tapi dengan waktu 2 tahun e banci saja la lit perubahan i bas bangsa enda. Tuhan tahu kerna si e bage ia. Teh Tuhan dengan batas waktu 2 tahun, lo lit perubahan man bangsa enda. Tapi bahanna 70 tahun ketika keluar bangsa enda, cidahkenna karakter umat pilihan si cocok, si pas, si ngena ate Tuhan. Termasuk pe i bas masa 70 tahun e bangsa enda mulihi erlebuh. Ndilo Dibata e reh nampati ia. Jadi labo situhuna mencelakakan ketika dibuang pe 70 tahun, tapi rencana Tuhan e gelah bangsa enda semakin baik bagi ia, semakin cidahken karakter-karakter umat pilihan Tuhan. Buktina bangsa enda erdilo man Tuhan guna nampati ia. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita pe bas geluhta, tentu adi sibandingken kerna rencana Tuhan e mehuli ninta, i bas berngi si pepituken enda, kita pe i bas geluhta tentu melala kal sura-sura ras rencananta. E lanai bo terpungkiri e, melala kal sura-sura ras rencananta. Tapi kembali kita ke keputusan Tuhan. Adi sibandingken ras situasi genduari, ntah pe tahun si lewat, dahinta ntah pe dahin-dahin gereja melala kal tertunda. Bagi ia. Langkapndu, rencana e mejile kap sibahan, termasuk i bas pelayanan gereja. Enggo iprogramken sada tahun pelayanan gereja. Tapi banci saja sitik ngenca terdahiken. Berarti la gegehta i je erdahin bagi ia. Bahanlah program i bas sidang ngawan bagi ia, musyawarah si di jemaat. Enggo iprogramken je untuk 1 tahun. Tapi buktina seh asa genduari enda pe tahun si mbaru enda, kerna virus ntah pe pandemi enda lenga ka bo berlalu. E maka labo situhuna lit je gegehta ngaturken kerinana, kita hanya merancang bagi ia, rancangenta mehuli kerinana bage pagi kuban, termasuk i bas pelayanan gereja, i bas pendahinta sekalak-sekalak. Kuatur pagi kerina ateta, sikap siban, memang e kin sura-suranta. Gelah ula kita kecewa, la siakap latih, ibabai kita reh kata Dibata enda. Teruslah berencana, banlah tetap sura-sura i bas pusuhta, tapi keputusen e, e me i bas Tuhan. Jadi, melala rencana, program, lenga terdalanken pe, termasuk erkiteken situasi pandemi enda, tentu si enda erbahanca kita ngangkai gegehta kurang, la ngasup kita ndalanken kerinana bagi sura-suranta. Arah tema berngi enda iajari kita, luar biasa memang. Tuhan e merancang geluhta. Aminna gia maun siakap lanai lit je si mehulina. Tapi rancangen Tuhan bagi bangsa Israel ndai, dibuang 70 tahun e, e mberat e. Tapi ketika keluar, melala kal si mehuli, si banci ditumbuhkan i je, inen kalak, dinikmati orang. Bagi ia, kerna kerina sikap kegeluhenta. Jadi enda semacam pemurnian nge idah kami, termasuk bas pembuangen e, termasuk pe kita genduari enda, bagi ia. Termasuk pe kita bas paksa enda. Aminna gia melala sura-suranta, keputusan itu i bas Tuhan. Tapi keputusan si bas Tuhan e lebih baik daripada apa yang kita pikirkan. Enggo harus siangkai e bagi ia. Harus siangkai bahwa skenariona e me Dibata bagi ia. Enggo tuliskenna kerina, enggo sikap bana kerinana. Aminna gia bas proses e la siakap payo. Jadi enda perpulungen Tuhan ibabai mulihi peneguhen iman man banta, bagi kai si isehken Jeremia man bangsa ndai, e me berekenna peneguhen maka Tuhan e la pernah ersura-sura, erbahanca kam cilaka nina, rencana Tuhan e nandangi kam kerina si mehuli bagi si arapkenndu, bahkan lebih dari si harapkenndu e pasti Tuhan menyediakan. Jadi endam ia, rencana Dibata e mehuli man banta, bagi bangsa Israel ndai dibuang selama 70 tahun, maba perubahan iman. Bage pe erngasupna ia erlebuh man Tuhan, man banta pe situasi genduari enda, kita pe erngasupna erlebuh man Tuhan. Jadi kita akan semakin kuat menghadapi hari-hari si mungkin saja lebih banyak tantangan perbeben, erkiteken kita enggo bebas ntah lepas i bas situasi genduari enda. Kita pe ngasup ndalani erbage-bage perbeben, enggo lit je kerina si mehuli banci siidah perpulungen Tuhan. E maka i bas pekan berngi enda, tole mabai man banta, gelah kita pe tetap ngidah rencana Dibata e sesuai ras temata, rencana Dibata si mehuli, melala si rancang, melala sura-suranta, tapi keputusenna i bas Tuhan. Keputusen bas Tuhan la pernah mengecewaken kita, perpulungen Tuhan. Ermeriah ukurlah kita i bas kerina paksa-paksa si dalani kita, proses e erbahanca kita erteguhna erkiniteken man Tuhan, erngasupna erlebuh man Tuhan, bage pe ersadarna kita gegeh ras kengasupenta e terbatas bage ia. Jadi, malem ateta i bas pekan berngi enda banci sidungi, e pe puji Tuhan, banci sidungi aminna gia mungkin saja la bagi biasana, harus kita melakukan ibadah dari rumah, tapi e pe la masalah, erkiteken Tuhan e hadir i bas kerina ingan, la terbatas ruang ras waktu. Ia tetap masu-masu geluhta ras rancangenna, lanai perlu siraguken, kerina mehuli nandangi geluhta. Enda kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si banci dengkehken kami i bas berngi enda. AjariNdu kami, gelah ngasup kami tetap ndalanken kataNdu i bas kegeluhen kami. IbabaNdu kami, Tuhan, gelah iangka kami maka rencana Tuhan e tetap mehuli nandangi kegeluhen kami. Aminna gia i bas kerina paksa si dalani kami melala la bagi ukur kami, tapi bas si e kerinana tek kal kami, Tuhan, Kam tetap ngerancang si mehuli nandangi kegeluhen kami. Pengasup kami, i bas kami enggo megiken kataNdu berngi enda, tambah kiniteken, tambah pengharapen, bage pe ngasup kami tetap ermeriah ukur i bas ndalani kegeluhen enda. Terpuji Kam, Bapa, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.